Facebook-ot ok, WhatsApp-ot ok, ba jekono platform-ot odo sat, mane tumi Changma lega mobile-ot hengerini legiba, mui se video bo mane sen ecche mui ei video bot hoi dim tomare. Te se Changma keyboard-tan amar ekko activate gora puribo, mane download gora puribo, te sen hengerini download gore, te hi gora pore activate gotte so. Te sini full detail mui ei video bot tomare hoi dim. Te tomaro judi Changma keyboard-tan download guribar, mane sigibar porane ole hengerini Changma keyboard-tan use gore, sen sigibar porane ole tumi ei video bo ses song seba, jene nahi tumi video bo dole dale bujo. Te mui video bo suru guri no dide toma idu ekkan hojoli gurim be olode mo video bo ibe ekka habi nadi guri seyo, habi didi sale dole dale no bujiba. Te aro se loge aro video bo judi gom lagede oi ekka like guri do, share guri do, te channel ekka hamakkai guri subscribe guri ragiyo. Hitte ole mui tomatte Changmadi mui ei channel ot video banange. Te tomar judi Changmadi lega legibar porane ole, Facebook-ot ok, WhatsApp-ot ok, ba SMS lekke ok, te tomar bego akke hi gora puribo, bego akke tomar ekkan apps install gora puribo, je nahi ami Play Store-ottun install guribongoi. Te sen install gotte gele tumi Play Store-ot ekko jeba, mui tomare Play Store-ot nejang. Te ibet Play Store-ot ninai tumi search guribade Gboard gurinei, ibet je legagan degor Gboard gurinei, iben olode keyboard-tanor mane nangan Gboard. Te iben search guriba. Te search gorana poredi engerini ebo, te engerini ejana poredi tumi ibet degor 4.5 mane rating star ibet. Te keyboard-tano size-an olode 30 MB, te ibet download, mane download iyegan degotte olode 1B plus, mane 1 billion plus download. 1 billion-o uguri mane ei apps-an download gora oyede. Te ibet tumi degotte update gurinei, hitte update degor, iben olode mor already install gocche age. Te tumi judi tomar phone-ot ei application-an mane apps-an download gocche no thele, install gocche no thele, install guri lega thebo, tumi install guri loba. Te ei apps-an olode bek bak je mobile-o loge thai, mane nuo mobile-o loge already install gocche thai. Te tumi install gocche no thele install guri loba akkoi. Te install guri gura hi gora puribo? Te back jeba, te back jenar poredi ikkunu amar ja puribo de olode setting-anot. Setting-ot somibagoi, mui tomare setting-ot nejang. Te ibet degor setting-ot, setting-ot je jai engerini ebo. Te ibet mo mobile-anot engerini ecche. Te ibet ecche de olode, iben olode bek mobile-anot ole engerini no ebo. Iben olode mor Redmi 9A, Redmi 9A engerini eje. Te toma phone-anit judo guri ei pare. Te bego akke amar hi toga puribo, language setting-an toga puribo. Te language setting, te language ole bekkune bujo se bhasagan ai. Sen togibagoi. Te mor phone-anot ole language setting agede olode ibet toledi ibet je ibet additional setting guri age, ibet mor language setting agede. Se language setting-anot somibagoi. Iye iyot te language and input guri degor. Ibe guri jebong. Te ibe ugure jana poredi ibet language-ot degotte ikkunu present English gurinei lega age. Te ibet current keyboard mane ei phone-anot ikkunu hi keyboard mane soler ai. Te ibet lega agede olode Facemoji keyboard for Xiaomi, mane Facemoji keyboard-tan mor activate gocche agede. Te amar Changmadi lekka gele olode se Gboard-tan mane amar activate gora pore. Te sen activate gotte ibet je manage keyboard guri degor, ibe ugure jebong. Te ibe ugure jana poredi ibet degor Gboard gurinei, iye indi dagedi off gocche age, ibet sibile on oi. Te ibet amar ekko off gocche age. Te amar iyen on gora puribo. Te on goranar poredi hi gora puribo aro? Jidukkun nahi mane keyboard activate gocche age, sini deactivate mane on off gora puribo. Te mane iyot Facemoji keyboard-tan ibet on age, iben mui off guri dim. Te aro se bare mor ekkan aro iyot Google Voice Typing, iyot ekkan ek babotte mane keyboard, iben olode voice-o iye gora jai. Te se bare agede ibet Hindi keyboard ekkan age mor, ibeno mane activate guri pari mone hole, hintu tomar ekkan mone raga puribo de, ei Gboard-tan mane activate gotte somoi, on gotte somoi onno keyboard-tani off guri thoi puribo. Te ibet mui on gocchong Gboard-tan, te onno keyboard-tani off guri thulung. Te ibet setting agede, sot soma puribo goi aro. Te iyot somana poredi ibet je language guri bego uguredi degor, sibe uguri sibiba. Sibe uguri sibenar poredi ibet ikko bana tumi degotte English India guri age, mane keyboard-tanor function-an ikko bana English, Ingrejidi lega jebode. Te amar hi gora puribo lekke somoi, Changmadi lekke somoi toledi je add keyboard guri age, mane Changma keyboard-tan add gora puribo. Te ikkunu ami se Changma keyboard-tan add guri dibong, iyot add keyboard-tanot sibi suba. Te tar pore ibet balokkani bhasha ecche, language ecche, ibettun tumi Changma bhasagan togei pariba ba sung no pele sottun hi guriba, direct sot pome iyot je uguredi ikko charge gurinei, mane charge guri parede uguredittun ibet mirror-o dokke aina dokke gurinei degor guri ana sibe ugure sibi nai. Sibe ugure sibi subai Chakma gurinei legiba ibet. Legi dong Chakma, te ibet sibi subai Chakma legi logai ibet toge seba charge guriba. Te charge guri gurai ekka bacche te sago ikkunu Chakma gan ebo, iyot degor Chakma guri ecche. Te ibe ugure sibiba, te ibe ugure sibi subai degor ibet Chakma keyboard-tan ibet bedadi. Te ibet bego pachan thik mak age, te segenan lolleyo pariba. Te iye mui dogan lolung, te tar pore iyot done guri diba. Te done guri denar poredi te ikkunu oi jeyegoi ebar, mui tomare degang ebar. Type guri pare na no pare, mane Changmadi type guri pare na no pare, se mui ekkere proof degang tomare. Te ibet mone goro mane mui ekjonore mui Changmadi lega legi degang mui tomare. Te ibet ikkunu keyboard-anot degor ibet ikko English age. Te amar ikko Changmagan ana puribo, hengeri ana puribo, ibet je ikko golobo dokke gurinei degor, se mane iye gul gurinei sibet sibiba, iye to Changmani ecche. Te ibet Changma orokkun bekkun agon, te je je Changma lega jane do tumi iyottun degi janiba. Te ibet judi no thade oi, aro ekko lase goloppo ugure sibinei mane orok judi o Changma orok mane no thande oi, aro ibettun loinei sot sibinei iye English-o mattarani age. Ibet mattara hi hi agon ibettun sei paribagoi. Te engorinei tumi Changma-ye legi pariba. Te WhatsApp-ot hengeri legibong seni ekka aro degong aro WhatsApp-ot lega jai na no jai. Te WhatsApp-ot mui togangoi. Te ibet so ekka mui ibet degong aro Changmadi lega jai na no jai. Te ibet o legi pariba Chakmadi iye. Changma bek lega jai ibet. Te indi Changmadi indi SMS ani jebogoi. Te se bara Facebook-ot ok, Instagram-ot jiyanni iye do sa tumi lega lekke somoi ani Changma iyedi. Te ebar legi pariba. Engorinei ei process-o mane iyanni hi hi gora bajilung sini guriba. Te toma Changma keyboard-tan activate obo, te Changmadi lega legi pariba. Te aja gorong video bo dole dale bujila ebar tumi ei video bo se sai ebar Changma keyboard-tan activate guri janiba, te Changmadi hengeri lega lege siyeno tumi ebar janiba. Te aja gorong video bo gom lagilo, te judi video bo gom lagede oi ekka like guri do, te mo channel-lo ekka hamakkai subscribe guri rageyo, jene nahi tumi iyanni nuo nuo video aro mui banele tumi hobor po para.